Pali chinkulirano pakati pa oyimba Driemo komanso oyimba uja amene takhala tikumudziwa bwino tonse Rashid. Koma nkhani ndi yakuti chimene chinachitika ndi chani kuti mpakana zinthu zikafike potere. Dikirani ndifotokoze. Chaka chake chinali cha 2021 nthawi imeneyo Rashid atafika paja potchuka pokuti wina aliyense amayimbira m'manja Rashid akatulusa nyimbo. Rashid kutulusa nyimbo amangwauza Amalawi kuti be ready kumva nyimbo yabwino. Amalawi sankafunsanso kuti nyimbo yake mutu wake ukhala chani chifukwa Amalawi ankadziwiratu kuti nyimbo imene ikubwerayo ikhala hiti, nyimbo imene ikubwerayo ikhala nyimbo yokuti tikamvera ndi okondedwa athu, tikamvera ndi apabanja athu tikhala osangalala. Koma panapezekano kuti pachitika mistake monga mmoyo mwa munthu wina aliyense. Rashid chithunzi chake kapena kuti kanema wake amene anaonesa iyeyo ali ku room ndi nsikana akukhala ndi nthawi yabwino yomusangalasa Rashid. Zinapezekano kuti sizinathe bwino. Video iyo inathera pa social media. Zinthu zambiri zinachitika. Rashid anayaluka. Tinalankhulapo mu video ina yake kuti anthu ena achipongwe anatenga video ya anthu akupanga zinthu zakuluakulu zakuchipinda ndikuyisakaniza ndi chithunzi cha Rashid komanso mkaziyo. Kenaka kunapezekano kuti mbiri inatchuka ndithu kuti Rashid watulusa kapena kuti wajambula mavideo anthu akuluakulu, mavideo anthu akugonana. Izi zinakwisa Amalawi ambiri ndipo chimodzi mwa zinthu zimene zinaononga kariya ya Rashid. Tiyeni tilankhule pano moona mtima kuti zinali zinthu zake zimenezi. Kanemayo atatuluka dzina lake la Rashid lili mkamwakamwa. Patadusa tsiku limodzi Rashid anatulusa nyimbo mwa fast kwambiri. Nyimbo ija imene amati kumayamika. Nyimbo ya kumayamika inali hiti onle kuti inatuluka mu nthawi yolakwika. Zinthu zambiri anthu nyimboyi anayilandira koma zinthu zinaziona kuti Rashid pang'ono akuluza mafanzi. Anapasidwapo mwayi okayimba ku music festival ina yake ku Malawi. Zimenenso sizinamuchitirekobe ubwino. Anthu ena amati ayi mwina ma stress yamaganiza kwambiri. Anthu ena amati ayi stage inamukulira. Mwini wakeyo anavomereza kuti kunali koyamba kuyimba pa stage chachikulu ngati chimene chija komano Amalawi amumvesese munthuyo azitolera. Pakupita kwa nthawi patangodusa timiyezi tochepa kunatulukira munthu wina ku Ntchisi amene ankayimba exactly ngati Rashid. Mawu kachitidwe bendi ka mawu ka zinthu zambiri ankafanana ndithu. Ndipo brandi ina yotchuka ku Malawi imene imachita promote nyimbo pa Facebook analengeza kwa Amalawi kuti oyimba ameneyo ndi dolo ndipo anayamba kumamuchita promote m'malo osiyanasiyana. Izi zinapezekano kuti chikoka cha Amalawi chachoka kwa oyimba wawo Rashid ndikubwera kwa oyimba waku Ntchisi uja amene kwawo ndi kunkhota-kota kumakulira ku Ntchisi. Mundivomereze ndizingoti ku Ntchisi. Nyamata waku Ntchisi uja amene dzina lake ndi Driemo. Kuchokera pamenepo Driemo wakhala ali pa peak. Koma Driemo wakhala ali humble kwa nthawi yonseyi ngakhale ifeyo mbuyo mutapangapo mavideo olankhula kuti Driemo anatenga malo a Rashid. Driemo sanatiyankhe koma video athu kapena kuyankha mwa videos ena aliwonse mpakana kufika mu nthawi imene iyeyo anayitanidwa mu dziko la Zambia. Tiyeni paja tikumbukire kuti ku Zambia ndi dziko limene Driemo amakonda kupitako komanso iyeyo amakondedwako kwambiri chifukwa wakhala akuyimba ndi oyimba ochuluka a dzikoli kuphatikizapo nyimbo zake zinayamba kutchuka kwambiri ku Zambia zisanayambe kuboleza ku Malawi. Choncho dziko la Zambia limatanthauza zambiri ku moyo wa Driemo. Koma chimene chasisa zayi kuti njovu ichoke nyanga ndi chakuti pa nthawi imene Driemo anali kucheza ndi mmodzi mwa anthu amene anali kucheza naye pa programu ina, iyeyo anapezekano kuti walankhula nkhani imene anthu ambiri samayembekezera kuti akhonza kuyitchula, nkhani ya kutha kwa Driemo, nkhani ya kutha kwa Rashid. Iyeyo analankhula mawu akuti Chisilamu chimampangisa munthu kukhala munthu odekha. Iyeyo analankhulanso mawu akuti anakulira kumodzi
choncho kukulira kumudzi kunamuthandiza ndithu kuti iyeyu za akazi akhale nawo kutali, like amaopa even kuti alankhule ndi mkazi. Izi zinali direct kwa Rashid kuti iyeyu chifukwa chakuzikuza komanso chakupanda mantha kunapezeka kuti sakwaopa asikana mpakana kumajambula tima video nkuyamba tima video tija kupezeka pa status komanso mwina pa WhatsApp ndi ma social media like Islam teaches you to be humble. Zinapezekano kuti tadikirani tangomveserani zonse mmene analankhulira. But trust me, there's somebody else who is 100 times way better than you. Yeah. And it could just be taken. Yeah. In just a blink of an eye. I've seen people like in the industry, in the Malawi music industry, somebody who is just happening and then out of the blue blunders and everything. So Malawians, when they cancel you, they cancel you. Right. I don't know, I think Zambians are fair. In the sense of like somebody can do a scandal and everything and then in 2-3 months we forgive them. You forgive them. In Malawi you don't. And this guy, he's been struggling since 2021 until now. What? You get? Because ndukhulupirira apa kuti tonse tamvesesa kuti munthu amene akukambidwa ndi Rashid ngakhale kuti sana alankhule koma izi sizinamumvekere bwino Rashid mpakana Rashid anachita posting nkhani imene anangolemba kuti kodi zafika apa ndakhala ndili chete kwa nthawi yayitali koma madzulo alero limene linali pa 26 August analankhula kuti madzulo alero pa 26 August ndikhala ndikulowa live ndifotokoze ndiye kunabeba chifukwa chakuti live imeneyo inaonedwa ndi anthu ochuluka posatengera kuti Rashid wakhala ali quiet kwa nthawi yayitali. Tiyeni mundimvesese apa. Rashid wakhala akutulusa nyimbo koma nyimbo zake sizinkakhala like zija zogwedeza ngati mene zimakhalira m'mbuyomo. Tikukumbukira bwino anayimbapo limodzi ndi Timon Tipa, wakhalanso akuimba m'mbuyomo ngakhale masiku angapo m'mbuyomo. Rashid watulusanso nyimbo ina koma tiyeni tivomereze kuti nyimboyi sina hiti ngati mmene zimahitira za kale zija. Pano mundilole kuti bwanji tingomveserapo ziwiri zitatu zimene Rashid anafotokoza mu live video yake. Pali clip nange imene akhakwenda anthu ambiri adilumizirapo koma inalizana chakumadzulo pamene munthu inakwanditumizira anonso pano clip ija komalizira ndikuchita kundiyankhula manena iweyo apapa. Clip imene yoyo panali Dremo anali ku Zambia. I think ndi interview, I don't know sindikudziwa kuti zinali zotani koma imakamba zonena kuti ku Malawi anthu sasekerera munthu akalakwisa. Ku Malawi anthu amamukonza munthu ndithu akalakwisa sanyengerera. And ukapanga zolakwika umakhala kuti Amalawi athana nawe zimasiyana ndi ku Zambia. Zonadi nkuona Amalawi ndapempha kuti mundikhululukire. Why ndikumuchitula Dremo mu live yanga chifukwa chonena kuti izizi zomwe zachitikazi kumbali yanga ndaona kuti sizoyenera. Ndi chifukwa chake ineyo ndalimba mtima ndibwera pano pa chifukwa cha clip imeneyo mundimvesese kwambiri apapa mpomwe mungatole mwinanso zinthu ziwiri zitatu. Dremo sananditchuleni dzina sanatchule ineyo koma anatchula ku Malawi. Ende mawu ake anayankha monena kuti that guy since 2021 has been suffering mpaka panopa. Nkuona ndapanga post since 2021 akuluakulu zinthu zinachitika 2021 ndiye kuti that guy wapanga suffer and he is struggling mpaka panopa 2025. Chabwino
samachula ine sana ndipange mention izozo ndizona koma ine ndanchula ifo chonena kuti wachula ku Malawi. And chimene china ndikhuza ndichonena kuti anthu ananditumizira ine, anthu anditumizira mbiri ndimachina kuti akunena iweyo akuluakulu. Koma kunapangidwa post imene ijayo zina mwe machulidwa linalilanga. Of course kwachulidwa maartist ochepa koma zina limene linachulidwa kwayamba ndilanga chifukwa kuti nthawi imeneyoyo imene makambidwayo ndi nthawi imene akunena zikupanga lilezi ndi nkhani imene inachitika m'moyo. Mene ndakuuzira ndikujesidwe kupanga stand. I'm serious about this. Ine Draymond Mankoma. Draymond artist tunena kuti panopa watinyamula. Panopa Draymond watinyamula ndipo tikuyang'ana kwa iyeyo. Chimene angabwere sino pa table pathu ngati Malawi. Ifeyo tili nacho hati ndipo tikusangalala. Ndipo ine Draymond nambala yake kapena kuti iyeyo uziwana naye tinaziwana mu nthawi imeneyo 2021-2020 iye ndine. Ndipo ine ndamene ndinamulumikizisa ndi anthu omwe ali nawo panopa. Chifukwa chonena kuti munthu wina ananditumizira nyimbo yakunena kuti pali artist mukuimba ngati zofanana, which is zinthu zabwino. Kwa ine ndinamuzo akulu ikanigia sanga kani sanga nami zimachitika zimenezo zilibe vuto. Koma panopo tindipirize kondana. Sorry. Chimene ndikutanthauza izizi ndichonena kuti munthu sitingamanene kuti panopa tili dziko lina lake kapena kuti malo ina ake. Ineyo mene ndili panopa ndizikatchula kuti ku Malawi mwakuti ku Malawi timapangana chakuti, and ku Malawi that guy he has been struggling. Yes, Malawi ndifuna ndivomereze and Draymond ndifuna ndivomereze. Ngati sumakamba ine ndavomereza kuti sumakamba ine ndisuna ndichule. Alright, koma ndili mgulu la 2021 amene ndikuvutika. You have my number. Message hii kamujambula screenshot whatever, koma message hii ndiona uli ndi namba yanga. Ngati uona ndikuvutika bro, come to me ndimbire ase rush zikuna kuti zinthu just now panga affect easy. Let me help you. Tapanga ichi zitakhala bwino. Zani kupita mwina kuti ngati kusangalala ndi kuzunzika kwanga kapena kuvutika kwanga kufa cha mistake imene ndinapanga. Tikondane ngati Malawi. Moyo silimazo kuti kulowera kuti kunoku Malawi kwathu ambiri anapanga ma mistake. Kuli anthu ambiri amene anapanga ma mistake ambiri. Ende panopa ine sindikuyembekezeranso kuti ndizakhala bwino mpaka kalekale. Mwinanso siku lina ndizapanga chinthu chabwino. Iyenso ngati artist, Draymond ngati we artist, siku linanso uzapanga chinthu cholapika. Uzafunanso Malawi kuti akhululukire. Sipazakhala munthu amene azanyamuke ndikupita kwina kwake kapena kupita kuita kumana kuti maona kuti akuti amapanga chakuti so ifeyo sitimapanga zimenezo. Uli ndi ma mistake yako. Anthu amadziwa ife timamva koma palibe chifukwa china kuti ine ndizikudera. Ndilibe nawo mlandu, ndilibe nawo chifukwa. Zinthu zako ngati zikuyenda bwino, I'm happy. I'm very happy bro. Kankha mission pitiriza tinyamule ku Malawi kunoko. Kupita kumbali kayankhuliza bwino. Usandiphe, usandipweteke, usandimalize. Kupita pa public ndikuyankhula kuti the guy has been struggling since 2021 mpaka panopa. Usandipweteke, usandimalize bro. Tosinda Malawi ndikupanga chinthu chimozi. Ngati mwina zinthu zina zake sisina kusangalatsa nthawi ina pende kukhululukire. Koma ineyo personal I love you ngati brother. Ndipo I wish
tikanakhala zonena kuti mwina panopa tikunena kuti timapangana price wina ndi nzake, koma osati kupita kunja kapena kupita malo ena kapena kukanena kuti tinyozane. No, why? Kumbukira zindikira kuti inenso ndili ndi moyo. Chimene chikundichitikira panopachi, chimene chikuchitika, zimene zikuchitikazi, mawu amene ukuyankhula akupitiriza kuti amalawi ena akaziganizabe molakwika, ndipangabe kuti chinthu ichi ndizichivalabe mpaka panopa chinthu cholakwika, which is so bro, ineyo mawu amene ndimafuna kuyankhula ndi awawa kuti ndikhululukire ngati pali cholakwika, koma ine ndimakukonda, tiye ndizikondani ngati wina ndi nzake. Ine moyo wa ine kapena kaliya yanga chine chisomwe ndi nacho panopa ndi chathu, ndi cha Malawi. Iwe chomwe uli nacho panopa ndi cha Malawi. Zimene ukutenga pano kupita nazo kunjako zinachoka ku Malawi kunoko, ndikunyamula anthu ndikupitisa kumene kuchako, kakambe zabwino za ku Malawi. Kaya kunalakwika tinalakwisa, komano tiye ndipange zonena kuti anthu ena kakamamva azimva kuti ife timakondana wina ndi nzake, noti kuti anthu ajama I think sakondana amene achawa basi no. And zinthu sumuntu sunga trend, you're trending already, zinthu zako zili bombo, sikuti pali vuto, and panopa iwe energy yako ndi yamphamvu, palibe ifuna kuti ukanena ukanyoza munthu ndi good trader, palibe. So ine chomwe ndimafuna kupempha ndi chimene chimene bro, ndimakukonda, ndayankhula izizi live chifukwa chonena kuti ndimafuna ndichose kaja kunena kuti tizingoyang'aniza zinthu makuziyang'anira pamapito pake anthu ndimwanditenga ngati kuti mwina make ndimafira giro chifukwa cha zimene zinachitika. Ayi, sichoncho, koma ndimasankha kukhala chete chifukwa ndimazozonena kuti nthawi zina nkhondo zina zimakhala sizathu, amatimenyera ndi Mulungu, ndithu. Ngati mwina ineyo ndaganiza molakwika, ngati mwina ineyo ndalingalira mosakhala bwino, ndipemphe kuti iwe dream ngati ungakwanise chilungamo kuchiziwa, amene umanena ukumudziwa, chimene umatanthauza kuchiziwa, bwino zinthuzo sizichoncho kapena sili matchula iweyo, I'll be glad. Komano zinthu zimene zachitikira kapena zimene ziyankhulirira amene zayankhulirira mucha, ineyo ndaona kuti chinthu chabwino kuti ndifike pamalo pano ndiyankhule kwanu, chifukwa kuti iwe ndi munthu unena kuti aliyense amakuyang'ana, palibe chifukwa kuti ukanene kuti ku Malawi that guy since 2021 has been struggling. Ndimbire phone ngati ndikuvutika bale, olota ndizofuna kutumiza ndalama kafuna ndithandize, ina will be happy. Ndikuzona rase popo account number yanga ndi money yanga ndi mbamba yanga ndi I'll be happy. Sikuti pali vuto, koma ndikupita ku public wanga ndi is been struggling for anapanga brand after brand. Yes, zinachitika, komano ndi zimene ndayankhola nambiri kuti zinachitika kuti zinali chonchi, anthu anaphatikiza chonchi, zinakhala chonchi. Koma iwe ngati ino munthu una kuti nawenso khala moyo omwe tikukhala, munthu sungavomereze kapena sungachitenge chikuti ichi ndi chinthu chona kuti chanzeru kuti ndizikapita pagulu makakhala kuti that guy is been struggling, as if kuti you're happy kuti ine ndikuvutika. Ndithandize dream ngati ukuona kuti ndikuvutika, ine I'll be happy. Pano pati ndi family timanika padene paja tizibweresa kena kake zabwino mutha kundithandiza, koma usapite kuno, chifukwa anthu ena kunjako akamamva azimva ngati kuti nomwina kumalawi kunoko sitimakondana, pamene anthu eti ife akukondana ndipo timakhululukirana. Ndipo I hope today kukhala komaliza ndi koyamba anthu kuganizanso zoyipa za Rashid. Guys, munandimvepo pakamwa panga, simunandionepo ndikuyankhula zimene ndimaganiza, koma ndikukhulupirira lero mwina mwandiona and mwina mwamva kuti ndimaganiza kuti chani. Kwa ma-artist anzanga chimene ndinganene ndichonena kuti ndimazozonena kuti palibe amene amafuna kukhala ndi munthu woyipa, kapena kwanu munthu kumanena kuti umacheza ndi munthu wolakwika. Ineyo ndi munthu waopen, ine ndi munthu amene ndimafuna kucheza ndi aliyense. Mwina munthu amaona kuti adawa chifukwa cha mbiri zawo kapena mbiri yawo sitikuyenera kukhala nawo close. Guys, chonde ma-artist anzanga ndikhululukireni, chonde tiyambire misomo.
ineyo ndifuna ndikhale munthu chonena kuti mukandiona kapena mukamva muzimva kuti zinachitika, ndinavala chinthu cha munthu wina, ndinavala mawu olakwika, ndinanyozedwa koma ndisanalakwise, kapena kuti nditalakwisa komano ndikugonjezeredwa. Chimene chili chomwe chingandikapemphe kwa wina aliyense, artists zanga, kwa mafanzi yanga, komanso kwa anthu amene amandidziwa ngati banja langa, ngati timu yanga. Mwina pali zinthu zina zake zonena kuti anthu simmaziziwa. I'm married, ndi mkazi amene mwadziwa, ndi mfana. All I need ndi support yanu wa Malawi. Ziwani kuti ndinalakwisa ndipo ndinasintha, sine munthu amene mukungamizira. Padakali pano tizitha kuyankhulana bwino, chifukwa sikubwino kuti tsiku lina tizayamikirane wina akatasamira mkono wina wake atasiya kuyankhula, ndi ndikumanena kuti ayi akulu ayi anali bwino, akwaja ayi atisamira artist wabwino, artist wabwino. Chonde mundikhululukire nonse. And kwa Dremo ndipempha kuti pitiza kulimbikira bali, ndimakukonda. Ndipo nyimbo inenso imene ungatuluse ineyo ndimapanga post. Mwina sitiyankhulana kuti pafone kucheza komano I love you like a brother to me. You like a brother to me. Pachina chonse imene ndikupanga ine ndimazuzuna kuti artist wakuti ndipo pano pasikuenda mawu. Ndipo kuona chinthu chako ine kwani sivudo, ndimamva kukoma. Ambayo zikudalisa kumene kuliwonse uli, china chonse chimene upanga, pitiza kupusha. Koma chachikulu tiondane, tilemekezane, tizozonena kuti inenso ndi umunthu, and zimene ndikazimva ndizakhala motani moyo wanga, ndimva motani, and banja langa likhala motani. Ndimalimbikira umbali yanga, ndimayisisa umbali yanga, ndimayisisa. Chimene chikundivuta ndithandizeni, osalipire kukumbuka ndiseke, musandiseke. Kunena chunga musandiseke. Kuyambira lero phunzirani kumuthandiza munthu ali moyo, kumbukirani kumuthandiza munthu mukucheza naye, kumbukirani kuyankhula zachilungamo umbali. Koma usati kumupha munthu. Now you're killing me like 100% mukundipa ndili moyo. Chonde ndifuna kuyambira pano na kunja. Ene jomwe tikuchokona panopa ndiyo anthu ene aziliziona umbali naye. Makompetita athu si Amalawi anzathu. Makompetita athu ali kunja. Osati ife Amalawi tokatoka, not ife dialect. Ife tukuoneka tizikondana pano pati zigwirana mkono kuti aseke okay wayakamoto ulikuwa kamene wamenye collaboration ndi ndoko okay link ndi tende pakete chote atimu yako ndi yachani tiya phana choti tipaka chote noti kuti wina akazikhala pansi then tizikhala timasangala. Music yathu panopa inasintha simene nali 2021, ndipo ine since 2021 ndaona music ikusintha modabwisa. Mundivesese suza kuti zinthuzi Mulungu akutikondera, akukonda dziko mbali ya industry. Indeed, there's no need to cut off Katisanga Unagizu Sumendera. Gets Chonde. Chobirian Togoze, Antomene Muna de Kurukia. Chachi Willy, the Togoze of Hamene, Lero, Mokwanisa Kuruka, Mokwanisa Roa would move into the Chani. The Kuruki, guys. Madi Sanzanga, Tindizukundana, Nisina Kwabujo Bajamonto, Nicosis that take a mamanga. Kubajaranga. Kwazi zanga amene macheza na post phrase ndikwasiyaso manjimo Mulungu atilize kunditenga ngati nzawo chifukwa pano khaku kulibeso azinzanga amene amanditenga ngati munthu ine kuti ndithakulakwisa mwina lero ndikanasocheza naye ndikanasokhala naye pamalo amodzi mwina zikanandivuta. Komanso wamkazi wanga amene anavomereza kuti okay ndapanga cholangu komano ndipange bestiki kwatawo ndikhalebe ndi munthu ambaye zimudalisa ampasi mwautaya zipiti zabudisa maliyanga mamuna wake. Chachikulu guys pamuzi pano papeji pano amene simmandiziwa Rashley wene ndi uyoyo osati amene mumamva mu music amene muzochitika ndite munthu wankulu pano pandizo chimene ndikupanga and I promise you sindizapanga so chinthu cholakwika
sizachitikanso ina, ndioneni ndi image ina, ndioneni ndi chovala china, osati munthu uja amene mmaganizira uja. Ambuye akudaliseni, mukhale ndi usiku wopambana. Ndathokoza kwambiri. Izi ndi zimene Rashid walankhula, izi ndi zimene Rashid wafotokoza. Bwanji Malawi, ngati nditakufunsani funso lakuti zimene wafotokozazi mwazimva motani, mwazilandira motani, inuyo ngati Amalawi mwazitenga motani? Bwanji tisanamalize video iyi muonereso video ina imene timafotokoza chifukwa chenicheni chimene chinathesa kariya ya Rashid. Some video here, some Forgive me, please. Forgive me. Forgive me, please. Forgive me, please. Would you please give me one more chance? I promise that I won't be the same. I'll be a better man for you. Yeah, I'm sorry. I've realized.